Radyo Sagada, matutyan manragsakan. Ay salidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada to umuna ti tangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama makaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naim bagal daw papagayam gagayom, siyak naman ng Rafi para kadagiti damdamag itangal daw. Manipur kadagiti ulo dagiti damdamag lokal, napulkum car, nangayat iti courtesy call kan station visit iti Tadjan. Number 4 Provincial Top 10 Most Wanted Person, nasarakan iti Busaw. Iti dadumapay nga ulo nagiti damdamag lang ay trail walk for a cause, namipay iti financial at tulong iti pasyente iti CKD iti Sagada. 12 sangguniang panlalawigan na inaprobaran ito upat a resolution iti Provincial Health Board. LGU Sagada nang ipabilag iti panang taginayon iti mental health iti workplace. Iti dadumapay nga ulo nagiti damdamag, residente iti probinsya ti Benguet, maguyguyogoy suportaran da nagiti micro, small, and medium enterprises when MSMES iti probinsya. Masamat ulo nagiti damdamag nasyonal, President Marcos Jr. kinuna na kasapulan ang mapilan iti kaso ti first cousin na ni Sigud a House Speaker Romualdez iti baet a nasakit para kinkwana. Iti tadumapay lokal na damdamag tax relief para kadagiti Pilipino kan babasit a negosyo panggap ti President Marcos Jr. Iti tadumapay nga ulo nagiti damdamag lokal iti 1,425 a pamilya iti Mountain Province makagunod iti tulong pinansyal babawen iti uplift program. Para matkanagiti detalye iti damdamag, nakidaw iti courtesy call iti National Police Commission Cordillera Administrative Region wenno napolkom car ken Municipal Mayor ti Tadjan ken nangisayang katmat iti station visit iti Tadjan Municipal Police Station iti Julio 27, 2026. Indolwan ni Napolcom Car Regional Director Attorney Henry M. Dungala akadwa na ini Provincial Napolcom Director Attorney Augusto Libang itinasao aktibidad. Nakipagkita dake ng Municipal Mayor Honorable Consatito is maswang kaspasat iti monitoring kan evaluation activities iti Napolcom Car iti panakay patungpal idagiti local Chief Executive Mechanisms kan iti People's Law Enforcement Board wenno
PLEB. Panggap iti monitoring apap na mapapigsa iti accountability, transparency kan panagtitinulong ti Philippine National Police, local government units kan PLEB iti panakaipaay iti serbisyo ti police. Iti mensahe ni Atty. Dungala, impagalatgat nati kinapatag ti panagtitinulong ti PNP, LGUs, kanda dumapay nga stakeholders iti panakay patalinaod iti kapyakan kinornos iti komunidad. Inawis na dagiti aming stakeholders ang nagtultuloy panagtitinulong tapno mapapigsa dagiti programa iti public safety, mang parangay iti police service delivery ken mang patalinaod iti natalna na ornos ken napigsa a komunidad. Pinasingkadan ti Napol Kumkar, LGU Tadjan kan Tadjan Municipal Police Station iti naikadwa commitment da iti naimbaga police governance, transparency, accountability kan community offended policing. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag iti Buzao Mountain Province. Nasarakan iti numero 4 a provincial top 10 most wanted person iti maikatlo a quarter iti taon 2026 iti naisayangkat a law enforcement operation iti Hulyo 25, 2026 iti Buzao Mountain Province. Iti panakasarak tinasaw a wanted person kat naisayangkat babawen iti warrant of arrest iti naipablaak iti korte para iti duwa akaso iti rape at iti duwa akaso ket awan iti rekomendasyon a bail. Nasayangkat ti operasyon babawen iti panagtitinulong dagiti personal ti Buzao Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit iti Mountain Province Police Provincial Office wenno MPPO 4th Platoon iti 1st Mountain Province Provincial Mobile Force Company ken 2nd Maneuver Company iti Regional Mobile Force Battalion 15. Iti panakasarak ti numero 4 a provincial top 10 most wanted person ket mangipakita iti agtultuloy a commitment iti MPPO iti panangitumpal iti lintag, panangipay iti hustisya kadag iti biktima kan panangapabilag iti seguridad kan kinornos iti Mountain Province. Iti dumapay detalye dagiti damdamag lokal iti Sagada Mountain Province nakawat iti financial at tulong 52,002 pesos iti maysang agtawin iti 37 resident iti Bangaan Sagada ang mga sagsagaba iti stage 5 chronic kidney disease wenno CKD. Titulong kat nagapo iti nornong apondo babawen iti 2026 lang ay trail work for a cause when walk for a cause anay sayangkat iti provincial government of Mountain Province kadwana dagiti partners na ken naisponsoran iti Land Bank of the Philippines ken iti Congressman Maximo B. Dalug Jr. Iti benepisyo ay ni Paul Dumugon anaasa kat agtultuloy iti regular dialysis manipod iti 2020 kalpasan na nakumpirma a kidney failure iti kondisyon na. Sigun iti case profile na napasama iti kondisyon na kalpasan iti panaka-recover na iti COVID-19 ay iso ti kasapulan ng agtultuloy ang medical panakaagas. Gapo iti sakit na naapektaran iti kabailan ng amang trabaho ken mang suporta iti pamilya isu adakdakkel apasat iti financial responsibilidad ti pamilya ket naipababa iti asawa na amay sa nga overseas Filipino worker wenno OFW. Iti na iton over ti tulong na ipresentaran iti Executive Assistant George B. Lumiwas ni Governor Bonifacio C. Lacuasan Jr.
Kadwa na dagiti opisyal ti provincial government kan representante ti board member Samson Isra A. Gomez. Impanaknak ni Senior Agriculturist Engineer Leticia D. Dacawe ay titulong kat na isagana babaw ni ti suporta dagiti nakipasat iti Walk for a Cause. Dagiti donors, volunteers, partner organizations kan dagiti kailyan ang agnanaawit iti sabali pagilyan. Nagipahayag mo iti pamilya anaas iti naunag panagyaman iti tulong anaawat da amay pa iti suporta ti agtultuloy panakaagas ken dialysis ti benepisaryo. Iti turnover adamot iti Municipal Social Welfare Officer 2 Roth Ann A. Lacasandili ken dumapay a membro iti lang ay Trail Walk for a Cause Committee. Iti na dumapay detalye dagiti da lokal adamdamag iti Mountain Province inaprobaran kan inadaptar iti 12 sanggunyang panlalawigan wenno SP iti upat a resolution ti Provincial Health Board wenno PHB iti maika 53 a regular session iti body iti Hulyo 27, 2026. Dagiti resolution kat impresentar iti Committee Chair on Health and Sanitation kan babawin iti panakay-aprobar iti legislative body inendorso dagiti health measures tapno may patungpal babaen kadagiti ordinansa. Kay ramanan iti na-aprobar iti resolution ang mga propose iti panangipasdak iti Mountain Province Integrated Cancer Control Program and Delivery System. Amang iturong iti whole of government kan whole of society approach iti panang control kan panang laban iti cancer. Naprobaran mo iti resolution amang ipropose iti panakaipasdak iti Comprehensive Child Support System iti Mountain Province. Ay ramanan pa iti resolution amang institutionalized iti bakuna champions iti probinsya. Panggap na ang mga papilig iti Provincial Vaccination Program. May kaupata inendorso iti PHB iti panakaipasdak iti Key Assistance for Developing Adolescents wenno KADA network iti Mountain Province. Iti isumat lang a regularization pinagtungtungan kan na inaprobaran pa'y dagiti membro ti sanggunyang panlalawigan ti adu ang municipal kan provincial ordinances. Iti na dumapay lokal adamdamag iti Sagada Mountain Province na isayang kating Municipal Government of Sagada akadwa iti Department of Health Center for Health Development Cordillera Administrative Region kan DOH Mountain Province. Iti Healthy Workplace Follow-Through meeting iti Hulyo 22, 2026 iti Quarter Bay Hometel Patay Sagada. Nangaramat iti aktibidad dagiti municipal employees ken representatives dagiti partner agencies panggap na ang mapapigsa iti panakay institutionalize iti Healthy Workplace Program babaw iti policy discussions sa panangamiris kadagiti resulta ti assessment ken panagplano babaw iti panagtitinulong. Iti meeting, impagganat-gat dagiti organizers iti kinapatag ti mental health iti trabaho. Kaspasat iti panakabangon iti produktibo, natalgad kan supportive a work environment. Babaen iti panangitag-ay iti mental well-being akadwa iti occupational health and safety. Itultuloy iti Municipality of Sagada ti commitment na amang bangon iti nasalun at napigsa a workforce. Tati panagaywan kadagiti empleyado amang serbi iti komunidad ket napatag tapno may paay iti nasaysayaat a serbisyo publiko.
Iti dadong mapaya detalye dagiti lokal adamdamag, detalye iti regional adamdamag, guy-guyo-guyon itati Benguet Vice Governor Marie Rose Fongwan, kapos dagiti opisyal kan empleyado ti provincial government kastamatan dagiti residente ti Benguet a suportaran da dagiti micro, small and medium enterprises when MSMES iti probinsya. Kagidan dagito daytoy iti panang serbi iti Benguet Capital Cast host iti 2026 Benguet MSME Month Celebration. Naipresenta itang aldaw dagiti programa para iti nasao a celebration. Karaman kadagiti aktibidad ang mga ipatungpala kati opening program panangi ruswat iti Trade Fair Expo tampok dagiti nagduduma a produkto dagiti MSMES. Kagidan dito iti panagserbi iti Benguet Capital Cast host karaman kadagiti aktibidad amang patungpal ket iti opening program panangisuswat iti Trade Fair Expo tampok dagiti nagtutuma a produkto dagiti MSES. Manamnamamat nga inton bigat agurnong dagiti nagtutuma nga stakeholders para iti maysa a weaving forum tapno talantanan da dagiti kaskenan nga addan tapno mangpreserba ken mang sustainer iti weaving industry iti probinsya. Para matkadagiti detalye dagiti damdamag nasyonal, inaklo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nasakit para kinkuha na ang mapilan iti kaso ti first cousin na anisigo the House Speaker Martin Romualdez. Gapo iti maata papakainaig na naigan na iti multi-billion peso flood control project irregularities can may paggarup a budget insertions. Iti may kalimang State of the Nation Address sa SUNA 2026 ni President Marcos Jr. iti July 27, 2026 inwaragawag na nga addan dagitoy makasuwan kan naibalod a kontratista nangangato nga opisyality DPWH ken mamanday lintag. Sigun kin ni President Marcos Jr., asidagan iti panakaipila iti nagtutuon akaso kontra kinisigo the House Speaker Martin Romualdez. Inaklo na nasakit na ito'y para kinkwa na masapol ang maaramid. Inyo na iunay ni President Marcos Jr. saan lang ang presidente iti pamilya na. Iti dadong mapay detalye dagiti tamdamag regional, inawagan ni President Marcos Jr. iti kongreso nga mang submitew iti lintig ang mga pa iti nangangato tax exemptions para kadagiti individual kan mangkat iti corporate income tax para kadagiti babasit ang negosyo. Iti may kalimang State of the Nation Address SUNA, impagganat gat ti Presidente iti kinapatag dagiti tax relief measures tapno may sigurado ti agtultuloy apan ang panagrang ay iti middle class iti baot iti epekto ti krisis. Sigun kini President Marcos Jr., dagiti a reforma ket mangiturong iti dadakkel a panagduruas, pamasrakan ken equity advancement para iti napaot a socio-economic sustainability. Idagdagadak pa iti President iti Kongreso ang mangipasa iti lintag ang mangipay iti income tax exemption kadagiti trabahador asaan ang nasurok ngam 350,000 iti tinawen as well duda. Karaman iti panakabalbaliw dagiti dadto mga income brackets. Iti may kalimang State of the Nation Address malaksik iti dayta insingasing ni Marcos Jr. asaanan ang maipabaklay ti minimum corporate income tax kadagiti babasit a negosyo.
Imapilamot lang aman na maipaayan iti tax amnesty dagiti saan ang nagbayad iti income tax, estate tax, donor tax ken value added tax wenno VAT. Kanayon ang paydag iti lokal adamdamag. Ado pa'y anapanglaw kas asidag iti kinapanglaw a pamilya iti Mountain Province iti agtultuloy ang magunod iti tulong pinansyal babaen iti Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport Assistance wenno uplift program ti Department of Social Welfare and Development. Ti uplift ay kat may sakadagiti kang runana programa ti Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga tulong kadagiti vulnerable a pamilya tapno mapabaliganda. Dagiti epekto ti energy, emergency ken iti agpangato aggatad kadagiti kasapulan iti panagbiag. Ag total iti 1,425 a benepisaryo iti entero ang Mountain Province iti makagunod iti tulong kadagitoy kat 493 manipod iti Parasiles, 259 manipod Tadjan, 226 manipod Bauco, 122 manipod Natunin, 105 manipod Sadanga, 84 manipod Bontok, 46 manipod Sabangan, 37 manipod Sagada, 31 manipod Busao, ken 22 manipod Barlake. Naipatungpad na tungpalan iti panagitid iti ayuda ijay Bauco Tadjan Bontok, Sagada, Sadanga, Sagada ken Sabangan. Kabayatan na dagiti benepisaryo iti Barlake, Busao, Natuning ken Parasiles ket mangawat da iti tulong iti sumaruno a payout schedules. Babaen iti uplift program agtultuloy iti nasyonal ang gobyerno iti panaypaay iti napapanawon at tulong pinansyal kadagiti napanglaw a pamilya tapno babawi ti rigat nga iduldulin ti agpangato a presyo dagiti kasapulan iti inaldaw a panagbiag. Dagita pala ang gagayong kakabsat, dagiti naibingay tayo adamdamag itang aldaw. Naimbag man nga aldaw kata kayo, amin nga awan labas. I-follow ti Facebook iti Radyo Sagada, sa Radyo Sagada 104.7 FM.